El mar estaba en calma aquella noche, una calma tan profunda que parecía más antigua que el tiempo mismo. Sobre el agua, las estrellas colgaban bajas, plateadas y solemnes, reflejándose en una extensión infinita de vidrio oscuro. En ese silencio, si uno escuchaba lo suficiente, podía oír algo, un sonido que no era del viento ni de las olas, sino algo más suave, el eco de un corazón que latía en las profundidades. Dicen que hubo una vez una ciudad que resplandecía en el horizonte, no construida, sino nacida. Un círculo de mármol y oro que surgía del corazón del océano, alineado tan perfectamente con las constelaciones que incluso las estrellas parecían inclinarse en reconocimiento. Sus torres brillaban en el crepúsculo como pilares de cristal. Sus puertas, talladas en espirales de luz, no se abrían para los reyes, sino para aquellos que aún recordaban las viejas canciones. Atlantis, así la llamaban, aunque el nombre ha cambiado con cada lengua que se atrevió a pronunciarlo. Para los griegos, fue una advertencia. Para los místicos, una promesa. Para el mar, solo un susurro. Y aún hoy, algunos aseguran que cuando la luna descansa justo sobre el horizonte occidental, puede verse todavía el débil destello de sus calles bajo la superficie, no como ruinas, sino como reflejo. Imagina estar en su orden aquellas últimas horas, escaleras de mármol descendiendo hacia un agua que brillaba con el aliento de las estrellas. El aire olía a lluvia y sal, a flores que solo florecían de noche. Los sacerdotes se movían en silencio por los patios, sus túnicas rozando la piedra, portando linternas que ardían con fuego azul, una llama que, decían, se alimentaba del propio aliento del mar. Se reunían junto al templo de Poseidón, donde la estatua del dios se alzaba más alta que cualquier torre. Sus ojos, tallados en lapislázuli, parecían vivos a la luz de las antorchas. Alrededor de la base de la estatua estaban grabados círculos concéntricos, el mismo patrón que reflejaba la ciudad, un círculo dentro de otro más. Algunos dicen que aquel diseño no era simple arte. Era un mapa, un reflejo del cosmos, donde cada anillo de la ciudad correspondía a un reino del ser, el círculo exterior, al mundo de los vivos, el intermedio, al de los soñadores, el más interno, al de lo divino. Los atlantes creían que caminar por las calles en espiral de la ciudad era avanzar hacia el centro mismo de la creación. Pero la creación, como la marea, tiene su ritmo, un ascenso, una caída, una respiración que se toma y se libera. La caída comenzó no con truenos, sino con silencio. Primero, los pájaros dejaron de cantar. Luego, en la noche, los pozos se secaron. Los sacerdotes hablaban de desequilibrio, del fuego que ascendía demasiado desde las montañas y del mar que retrocedía en muda resistencia. Decían que la armonía de los elementos, antes perfecta, comenzaba a quebrarse. Pero el pueblo no escuchó. Las torres aún brillaban, los banquetes continuaban, el océano, aunque inquieto, permanecía a raya. Y sin embargo, bajo los cimientos de mármol, la tierra se movía. Las leyendas cuentan que el templo fue construido siguiendo un diseño susurrado por el océano. Su forma imita el cuerpo de una ballena, sus cámaras el ritmo de las olas. No fue hecho para adorar, sino para recordar, el primer lugar en sostener a la vez el silencio y el sonido. En su santuario ardían antorchas de fuego azul, iluminando frescos de una ciudad aún no nacida y ya perdida. Los artistas pintaron con perlas molidas y polvo volcánico, y sus imágenes todavía resplandecen levemente, círculos dentro de círculos, una espiral de luz descendiendo al agua, una figura de pie al borde de la creación, la mano alzada en despedida. Tal vez sabían lo que se avecinaba. Tal vez comprendían que toda civilización termina siendo un eco, hermoso, incompleto, eterno. A veces, los instrumentos submarinos detectan pulsos provenientes de esta región del Atlántico, constantes, rítmicos, imposiblemente precisos. Los científicos los llaman temblores, pero los antiguos los llamarían respiración. Y quizá, cuando la luna está llena y las mareas se alinean, aquel templo ancestral se estremece, sus piedras exhalando un suspiro más viejo que el pensamiento. El mar sobre él tiembla, la luz parpadea en la superficie, y por un solo latido el mundo se recuerda entero. Nadie encontrará jamás el templo que espera en silencio.
No permite ser descubierto, solo reconocido. Existe donde el tiempo renuncia a su nombre, bajo el sonido, bajo la memoria, bajo el deseo. Quienes lo buscan solo lo sentirán, una quietud en el pecho, un silencio bajo el ruido de la vida. Esa es la puerta. Esa es la oración. Y quizá, una noche, cuando el oyente esté listo, el templo susurre desde su hondura, no una orden, no un secreto, sino algo más tierno, permanece quieto. El mundo te recuerda. Llega un punto en toda historia donde el relato se disuelve, donde la memoria se vuelve líquida y la historia exhala su última palabra en silencio. Allí vive ahora Atlantis, no en piedra, ni en arena, sino en sueño. Cuando la última torre se hundió bajo las olas, algo inmenso no terminó, se transformó. La ciudad exhaló, y el mar inhaló, y de ese intercambio nació un nuevo ritmo, el pulso lento de las mareas, la canción infinita de las profundidades. Atlantis no se ahogó, se convirtió en el pensamiento del océano, soñándose por siempre. Y quizá, desde entonces, cada soñador lleva un fragmento de ese sueño, una gota de su memoria dormida suspendida en la sal de sus venas. Imagina flotar sobre el azul sin fin, la superficie doblándose y desplegándose como una respiración antigua. Debajo no hay ruina, sino recuerdo. El océano guarda lo que el mundo olvida, cada palabra, cada oración, cada gesto inconcluso. En sus corrientes, el mármol se vuelve música, el bronce eco, y los nombres de los dioses se disuelven en patrones de luz. El mar recuerda todo, pero habla en un idioma que solo el silencio entiende. Por eso, cuando cierras los ojos por la noche y escuchas la calma entre los latidos, a veces sientes algo que se mueve en ti, suave, conocido, como una marea. No es imaginación. Es herencia. Los filósofos de las edades profundas escribieron que Atlantis nunca fue una ciudad, sino una idea, la visión del equilibrio entre lo que asciende y lo que cae, lo que arde y lo que enfría. Creían que cuando ese equilibrio se perdiera, el mundo comenzaría de nuevo, reescribiéndose a través del agua. El sueño de Atlantis, entonces, nunca fue destruido, fue renovado. Cada ola que toca la orilla es un verso de ese poema inacabado, cada concha un fragmento de su himno. Incluso hoy, los científicos que trazan el fondo marino registran extrañas anomalías, estructuras demasiado simétricas, demasiado deliberadas para ser casualidad. Miden, calculan, clasifican. Pero en realidad, estudian la persistencia del asombro. Y tal vez eso baste. Tal vez Atlantis ya no necesite ser hallada para ser real. Soñarla es despertarla, porque los sueños son el idioma del mar en carne. La ciudad bajo las olas sigue respirando a través de nosotros, cada vez que construimos, cada vez que recordamos, cada vez que perdonamos. Su lección no fue de pérdida, sino de retorno, que nada creado con reverencia se pierde del todo, solo cambia de forma, buscando el molde donde pueda ser comprendido otra vez. Cuando el amanecer toca el horizonte, las olas se elevan en plata pálida. En algún lugar abajo, la luz se desliza sobre patios olvidados, sobre altares cubiertos de coral. Las paredes de los templos palpitan débilmente, como si la ciudad entera despertara. Y si escuchas, no con los oídos, sino con la parte silenciosa del alma, quizá oigas el eco más tenue, como un aliento en el agua, nunca estuviste separado de mí. El sueño continúa, paciente como la marea. No pide nada más que ser recordado. Atlantis nunca fue un lugar que encontrar, fue una forma de ver, una forma de ser que perdura donde el silencio y el asombro se encuentran. Quizá, al final, no fue la ciudad la que se volvió mar, sino el mar el que se volvió el sueño de la ciudad, eterno, luminoso, sin fin. Todo empezó como un temblor, leve, rítmico, casi como un latido. Luego otro. Y otro más. Cada noche, el sonido crecía, profundo, como el pulso de algo que despertaba del sueño. Algunos decían que eran los dioses llamando a su ciudad. Otros susurraban que era el océano recordando lo que alguna vez le perteneció. Y cuando el sueño finalmente te alcance, deja que el ritmo de las olas te lleve hacia adentro. La historia no termina aquí. Solo regresa, plegándose suavemente en la oscuridad, respirando, escuchando,
esperando que vuelvas a soñarla. Llega un instante, después de toda historia, en que hasta el mar se aquieta. Las olas retroceden, las estrellas se acomodan, y la voz que te llevó por templos y mareas se vuelve silencio. Lo que queda no es el relato, sino el eco que deja dentro de ti, una forma tranquila, mitad memoria, mitad luz. Quizá Atlantis nunca debió hallarse en mapas ni ruinas. Quizá solo existía para despertar esto, la conciencia suave de que todo, incluso lo olvidado, sigue respirando en silencio. El océano recuerda, las piedras recuerdan, y en la quietud de tu propio pecho, tú también recuerdas. Mientras te entregas al sueño, imagina la ciudad bajo las olas, no perdida, no rota, solo descansando. Las calles de mármol brillan bajo el resplandor azul del fondo. El aire tiembla con himnos sin sonido. La última antorcha titila, y luego se convierte en luna. Respira con ella. Deja que la marea se mueva a través de ti, entra, sale, un ritmo tan antiguo como el mundo mismo. Siente como el peso de la vigilia se disuelve lentamente, hasta que ya no eres oyente, sino el mar soñando. Y si, en algún rincón del sueño, oyes un susurro, una sola frase que asciende entre la oscuridad, deja que te lleve el resto del camino. Nunca estuviste separado de mí. Cuando las estrellas palidecieron, el temblor se volvió voz. Duerme, ahora. El mar cumple su promesa. No llegaba en palabras, sino en vibración, el murmullo grave de piedra contra piedra, de agua presionando puerta y altar. Los sacerdotes regresaron al templo de Poseidón, arrodillados en un círculo de sal. Cantaron los viejos himnos, invocando el equilibrio, la piedad, la memoria. Pero ningún viento respondió. El mar ya había comenzado a alzarse. Imagina el sonido de la primera ola golpeando el anillo exterior de la ciudad. No fue violenta, aún no. Llegó suave, casi reverente, cubriendo los escalones como una bendición. Luego otra ola, un poco más fuerte. Las antorchas titilaron. La llama azul siseó. Algunos huyeron hacia las terrazas altas. Otros permanecieron en los patios, mirando el horizonte como si contemplaran el regreso de un viejo amigo. Porque siempre supieron que Atlantis no estaba destinada a durar para siempre, solo a existir mientras el equilibrio lo permitiera. Los filósofos de la ciudad decían que Atlantis no se erigía sobre piedra, sino sobre una sola promesa, que el conocimiento y la reverencia podían coexistir, que el hombre podía reflejar a los dioses sin convertirse en uno. Pero las promesas son frágiles, incluso las escritas en oro. Cuando las montañas del oeste se abrieron, fue como si el cielo mismo respirara. El fuego encontró al agua. El cielo se tornó color bronce. Los anillos concéntricos que alguna vez brillaron con geometría sagrada comenzaron a disolverse bajo las olas. Los templos temblaron, las estatuas lloraron sal, y el sonido del colapso resonó en la noche como un tambor bajo el mar. Pero en el corazón de la ciudad, profundo, más allá del templo, fuera del alcance del fuego o la tormenta, se decía que existía una cámara donde aún reinaba el silencio. Dentro, la gran oráculo escribió las últimas palabras de Atlantis en láminas de oro martillado. Palabras no de desesperanza, sino de recuerdo. Las selló en un vaso de cristal y lo dejó flotar por un haz de luz que atravesaba el corazón del océano. Nadie sabe si llegó a la superficie, o si aún deriva, girando lentamente en la oscuridad. Al amanecer, Atlantis había desaparecido. El mar volvió a quedar liso, el cielo gris y suave. Solo un tenue olor a ceniza quedaba en el viento. Y sin embargo, el océano nunca olvida. A veces, los marineros dicen ver columnas bajo las olas, no de coral, sino de mármol con vetas de plata. A veces, se oye una campana, que suena una sola vez, tenue y baja, desde el fondo de la corriente. Y a veces, en noches en que las estrellas cuelgan inmóviles, el mar brilla desde dentro, como si la ciudad misma respirara, solo una vez, para recordar al mundo que no ha muerto, solo ha descendido. Científicos y exploradores la han buscado durante siglos, en las Azores, en el Egeo, más allá de las columnas de Hércules. Llevan mapas y máquinas, sonares y satélites.
Pero quizá Atlantis no deba hallarse en el agua o la arena. Quizá nunca fue un lugar, sino un espejo, el reflejo de lo que alguna vez fuimos, equilibrados, luminosos, y cercanos a lo divino. Mientras la historia se desvanece, imagina el sonido de las olas plegándose unas sobre otras, el susurro de las corrientes moviéndose entre calles huecas. El coral florece donde antes se alzaban palacios. Los peces tejen danzas entre los arcos. La luz del sol atraviesa las cúpulas rotas, esparciendo oro sobre el fondo marino como polvo de estrellas olvidadas. Bajo todo ello, hay paz. Una paz tan vasta que se vuelve su propio tipo de memoria, más antigua que el lenguaje, más suave que el tiempo. Y mientras el oyente se adormece, la voz se hace más baja, más lenta, casi un suspiro. Quizá la ciudad aún espera, en algún lugar bajo las mareas, no perdida, sino soñando. Quizá, incluso ahora, respira con nosotros. Porque hay ciudades que no fueron construidas para durar. Fueron construidas para recordar. La vela tiembla en el aire quieto, su llama inclinándose hacia el pergamino como si la guiara la memoria. Sobre la mesa de madera descansa un mapa, desvaído e irregular, con los bordes dorados por el tiempo. La tinta se ha desangrado en las fibras, transformando las costas en susurros, convirtiendo los mares en venas. Nadie sabe quién lo dibujó por primera vez, solo que reaparece en los sueños, pasando de mano en mano entre quienes jamás se conocieron, pero recuerdan la misma forma, anillos concéntricos, un mar sin nombre y un pequeño círculo en el centro que brilla como una brasa cuando lo toca la luz. El erudito se sienta frente a él, cansado de años buscando lo que tal vez nunca se encuentre. Sus libros están abiertos, pero no leídos, su té, ya frío. Afuera, la lluvia acaricia el cristal con dedos lentos. Dentro, el aire huele a polvo y cera, al tiempo doblado sobre sí mismo. Cierra los ojos, y en ese instante entre la vigilia y el sueño, el mapa empieza a moverse. La tinta respira. Las líneas ondulan, como si el mar mismo despertara sobre el papel. Un leve zumbido se eleva, no de la habitación, sino del propio silencio. Los círculos se expanden, las corrientes se desplazan, y el pequeño centro luminoso comienza a latir, como un corazón que recuerda su ritmo. El erudito no abre los ojos, solo escucha. Y lo que oye no es sonido, sino memoria. Atlantis. Ese nombre prohibido atraviesa su mente como incienso, pesado, luminoso, disolviéndose en el aire. Ha leído las palabras de Platón, debatido los símbolos, rechazado el mito, y regresado a él una y otra vez, como una marea que no puede alejarse de la orilla. Conoce los diálogos de memoria, la ciudad más allá de las columnas de Hércules, el imperio tragado en un solo día y una noche. Pero algo más profundo que el texto lo atrae, algo no escrito, sino soñado. Cada sueño empieza igual, está de pie en un balcón de piedra blanca, mirando un mar del color de la luna. No sabe su nombre allí, solo el sabor sale en el viento y la sensación de pertenecer a un mundo que ya terminó. Al despertar, la imagen se desvanece, pero el olor del océano permanece, pegado a sus manos como polvo de oración. Así estudia el mapa, no como un navegante, sino como un oyente. Cada curva es una sílaba, cada círculo una pregunta. ¿Puede la memoria viajar por las líneas de la sangre, llevada no por el conocimiento, sino por la añoranza? ¿Podría una civilización tan luminosa dejar su eco no en ruinas, sino en sueños? Traza el anillo exterior con la yema de su dedo, lentamente, con reverencia, como si el pergamino pudiera suspirar bajo su tacto. Piensa en los antiguos cartógrafos, aquellos que creían que los mapas no medían la tierra, sino el alma. Para ellos, cada costa era una metáfora de la conciencia, cada mar una memoria esperando ser cruzada. Dibujar el mundo, decían, es recordarlo. Y quizá por eso Atlantis sigue viva, no como un lugar de mármol y oro, sino como un recuerdo compartido que se niega a desaparecer. El erudito se reclina, con los ojos medio cerrados, mientras la vela se consume. Imagina quienes vinieron antes, monjes en abadías lejanas dibujando círculos en los márgenes de textos sagrados, marineros mirando el horizonte hasta que las estrellas se funden en formas propias,
místicos susurrando las mismas coordenadas en distintas lenguas. Todos ellos llevaban la misma brújula invisible, el mismo anhelo silencioso de regresar a un sitio donde nunca estuvieron. En el sueño, el mapa se abre más. Se convierte en el cielo. Las líneas de tinta se vuelven constelaciones, Orión inclinándose hacia el mar, Lira brillando sobre una isla que alguna vez existió. El erudito ve ciudades de luz flotando bajo las nubes, canales que reflejan auroras, montañas que vibran como cuencos bajo la luna. Los círculos se expanden hasta disolverse en el ritmo de su respiración. A lo lejos, una campana suena una sola vez, un sonido tan leve que podría ser imaginación. Pero el tono persiste, ondulando a través del tiempo, y por un instante, el erudito siente que el mundo mismo recuerda. Despierta antes del amanecer. La vela se ha apagado, pero el mapa aún brilla tenuemente en la penumbra. La tinta, antes negra, ahora es de un plateado pálido, como luz de luna atrapada en la fibra. Pasa la mano sobre él, mitad en asombro, mitad en temor, y siente calor donde el papel debería estar frío. Quizá el mapa nunca mostró un lugar. Quizá es un reflejo, la geometría del anhelo, dibujada por todos los que alguna vez buscaron la ciudad sagrada bajo el mar. Lo dobla con cuidado, como quien cierra una herida, y lo guarda en una caja de cristal forrada de terciopelo. Afuera, la lluvia ha cesado. La aurora entra por la ventana, trayendo el aroma a sal y algo vagamente metálico, como el fantasma del océano. El erudito exhala, y por un momento cree oír un susurro que responde a su aliento. Sigue los círculos hacia adentro, dice, casi con ternura. No a través del mar, sino del silencio. Mira una vez más el mapa, luego el horizonte más allá de la ventana, donde el cielo empieza a florecer con luz pálida. Y comprende, Atlantis nunca se perdió bajo las olas. Siempre esperó en las profundidades del sueño. Bajo la oscuridad de respiración lenta donde la luz de luna se quiebra en polvo de plata, descendemos hacia una llanura de geometría callada, hacia piedras tendidas en líneas pacientes como si alguien hubiera enseñado al océano a recordar. El agua es dócil aquí, del color de una campana antigua, y cada aliento deja un collar de burbujas que sube como cuentas de oración hacia la superficie temblorosa mientras nuestras lámparas tocan el fondo y despiertan formas que no parecen azar, bloques cuadrados y ombreados, bordes suavizados por siglos de sal, corredores que invitan al cuerpo hacia adelante y a la mente hacia adentro, como si un pasaje continuara más allá de la marea. Hay lugares en nuestro mundo que repiten este presentimiento, sitios donde el mar guarda la gramática a medias de una ciudad, las largas piedras de Bimini que algunos llaman calzada, los pilares cerca de las Azores donde las crestas volcánicas se alzan como columnatas arruinadas, y fantasías más lejanas aún, donde los buzos hablan de escaleras que descienden hacia ninguna puerta. La corriente palpa estas formas con una insistencia suave, y seguimos su señal leyendo con la piel. Una línea apunta al norte como para atrapar un viento que ya no sopla, otra se inclina hacia el recuerdo de Orión, y una losa solitaria reposa inclinada como un reloj solar para un sol que jamás alcanza esta hondura. Estudiosos en orillas distantes dirán que es natural, un acertijo de fractura y tiempo, Beachrock roto y redepositado por olas, basalto cincelado por fuego antiguo bajo agua joven, y en su habla cuidadosa hay una especie de piedad, porque la certeza puede ser un puerto contra la punzada de la añoranza, pero incluso ellos, en horas quedas, admiten la alineación de algunas piedras con rutas de solsticio, con ángulos de salida estelar, con hábitos celestes más viejos que cualquier templo, y así derivamos entre teorías como nadadores cruzando un canal sereno al atardecer, manteniendo a la vista ambas orillas y aferrándonos a ninguna. Nuestras lámparas barren la arena y pequeñas vidas se agitan, una raya alzándose como un pensamiento desde el suelo, un cardumen de peces linterna girando a la vez como obedeciendo una campana que no oímos, pastos marinos trazando escritura menuda en los bordes de los bloques, y por todas partes el sonido leve del limo moviéndose, el océano escribiendo y borrando a la vez. Aquí un dintel descansa sobre dos verticales como una puerta que recuerda una casa, allá. Un anillo de piedras forma un círculo que se siente más voto que plano, y en la cámara silenciosa nuestros cuerpos se vuelven instrumentos, oídos que escuchan con las costillas, ojos bebiendo la penumbra como si fuera un tónico para sosegar el corazón,
dice el mito que Atlantis reflejaba los cielos en piedra, que sus calles eran espirales de intención, sus patios afinados a las distancias entre estrellas, y mientras la vieja advertencia de Platón parpadea en el borde del pensamiento, Ibris. Diluvio, un solo día y noche, dejamos que el relato se afloje en algo más tierno, un pueblo que aprendió a hablar bajo con la marea y la estación, que sentía la inclinación del mundo en los huesos y ofrecía sus edificios como respiraciones medidas al cielo. Luego vino el largo desajuste, fuego bajo el agua, agua sobre la piedra, y la fría paciencia del tiempo plegándolo todo en un gran sigilo, hasta que la ciudad, si fue ciudad, quedó en eco vestido de coral, apoyo la palma en una losa y siento, o creo sentir, un calor mínimo que la roca guardó de algún último sol, y en ese tibio hay un dolor de reconocimiento, la certeza de que la forma recuerda a su hacedor incluso cuando el hacedor es polvo, de que la piedra conserva la postura de las manos que la sentaron, así como un violín, mucho después de que el arco se ha ido, guarda un silencio con forma de habitación donde la música puede volver. Quizás estas líneas no fueron hechas para pies, sino para luz, canales tallados para el viaje del alba sobre el mármol, sendas trazadas para que la luna escriba su sermón de plata, altares pensados para enseñar a la sombra a arrodillarse, y si es así, entonces el mar, con sus confesiones errantes, se ha vuelto el astrónomo final, midiendo distancias por la respiración de las ballenas, por el pulso lento de la marea contra el umbral, sobre nosotros, los continentes giran dormidos, y los relatos sobreviven como pequeñas lámparas en ventanas de invierno, en el Egeo una historia de islas que fueron una sola, en el extremo occidente. La memoria de una ciudad con puertas de círculos dentro de círculos, en el norte un rumor de que una campana a veces suena bajo aguas calmas y el sonido tiene el peso exacto de una lágrima, y la mente, al oír estos hilos, los teje sin violencia en un chal para la noche, quizá nunca estuvo destinada a ser encontrada, parece decir el agua, rozando nuestras máscaras con una onda que casi se siente como clima, solo destinada a ser reconocida, y con eso nos movemos aún más despacio, dejando que el pensamiento se afine hasta posarse sobre las piedras como una marea muy baja, revelando más de lo esperado y menos de lo que podemos reclamar. Cuando por fin iniciamos el ascenso, las ruinas se alejan tan lentamente como el sueño, y lo último que vemos es un círculo de bloques acunando una oscuridad que brilla, un pequeño cuenco oceánico marcado por estrellas donde nuestras lámparas no alcanzan, y en esa noche contenida comprendemos sin palabras que algunas voces solo hacen eco cuando estamos listos para escucharlas, que ciertas ciudades eligen el silencio que merecen, y que la memoria, cuando es sagrada, prefiere hablar en el idioma del aliento. Rompemos la superficie bajo un cielo dispuesto como teorema, y por un instante las constelaciones parecen planos abiertos sobre una mesa, el mismo dibujo que estas piedras quizá guardaron, y aunque no llega a conclusión alguna, se posa una certeza suave. Atlantis respira exactamente donde el mundo mejor la recuerda, no en la disputa, no en el titular, sino en la calma alineación de la piedra, la estrella y el corazón que escucha. No comenzó como tormenta, sino como un brillo en el horizonte, una línea temblorosa donde el cielo y el mar se tocaban como el filo de una espada. Al principio parecía un amanecer prematuro, pero la luz no ascendía, latía. El océano se oscureció, y de su aliento profundo surgió un sonido, bajo, resonante, como si la tierra recordara su propio corazón. Entonces vino el fuego. No el fuego destructor, sino el revelador, un susurro fundido que emergía entre la sal, girando como un idioma más antiguo que las palabras. Los que vivían junto a la costa dijeron que el mar brilló aquella noche, como si hubiera tragado el sol y estuviera aprendiendo a hablar su lengua. En Atlantis, el fuego era sagrado. No se temía, pues se creía que era el aliento de los dioses, un puente entre los cielos y las profundidades. Los sacerdotes lo llamaban la voz del equilibrio, porque donde ardía el fuego, el agua escuchaba. Juntos formaban la conversación eterna, llama y marea, ascenso y caída, nunca enemigos, solo opuestos en amor. Pero en aquellos últimos años, el fuego comenzó a inquietarse. Los volcanes dormidos por siglos empezaron a murmurar bajo las olas, sus palabras espesas y cargadas de advertencia. El agua respondió con silencio, retirándose apenas, como si evitara discutir. En el gran templo del corazón de la ciudad,
la alta acólita escribió lo que llamó el temblor de los elementos. El mar ha comenzado a soñar, escribió. Y en sus sueños, el fuego responde. El pueblo la consideró poética, pero los sacerdotes escucharon. Se reunían en las terrazas al anochecer, observando el horizonte donde la luz fundida se mezclaba con el azul profundo, y susurraban, el equilibrio se rompe. Pasaron los días, y las señales crecieron. Los manantiales fríos comenzaron a hervir. Los baños de mármol se tornaron cálidos al tacto. De noche, las estatuas de los dioses brillaban débilmente, como encendidas desde dentro. Los pescadores hablaban de mareas extrañas, olas sin viento, resplandecientes con venas de ámbar bajo sus barcos. Algunos lo llamaban belleza, otros advertencia. Pero belleza y advertencia a menudo usan el mismo rostro. Una tarde, un pastor observó desde las colinas una columna de fuego elevarse del mar, esbelta, silenciosa, dorado-roja. Alcanzó las nubes y luego se dobló sobre sí misma, fundiéndose en el océano con la suavidad de un suspiro. Cuando las ondas llegaron a la orilla, dejaron fragmentos de vidrio, suaves, translúcidos, color miel. Los niños los recogieron, sosteniéndolos ante la luz y murmurando que aún podían oír el fuego hablando adentro. Los textos antiguos decían que Atlantis fue fundada sobre la armonía de 4 fuerzas: tierra, aire, agua y fuego, cada una guardada por un círculo dentro de la ciudad. El círculo del fuego yacía en su centro, brillando como la pupila de un ojo inmenso. Fue el primero en construirse y el último en caer. En su cámara ardía una llama eterna, extraída, decían, del corazón del mundo. Nunca se extinguía, pues apagarla era invocar el silencio, el tipo de silencio que deshace el mundo desde adentro. Pero el silencio llegó de todas formas, no como castigo, sino como regreso. La noche en que comenzó, nadie oyó trueno. Solo un zumbido, profundo y estable, como si la tierra hubiera respirado y olvidado exhalar. El mar se entibió. El coral palideció. El fuego bajo las olas se alzó, ansioso por el reencuentro. Y en ese instante antes de la primera erupción, hubo paz, una paz tan plena que pudo confundirse con perdón. Luego el agua se dobló sobre sí misma, y los 2 elementos se encontraron en una sola exhalación de luz. Dicen que el cielo se volvió blanco, no por fuego, sino por claridad. Los templos brillaron y se derritieron, sus venas de mármol fundidas en vidrio. Las calles resplandecieron como ríos de cuarzo. Y los que miraban asombrados no vieron destrucción, sino transformación, el fuego entregando su forma al mar, el mar devolviendo su voz al fuego. Cuando todo terminó, el horizonte había cambiado. Donde antes los anillos de Atlantis se alzaban en simetría radiante, solo quedaba vapor, vasto, lento, como el aliento de un dios dormido. El pueblo huyó hacia el interior, algunos con reliquias, otros solo con la sal en la piel. Pero en el corazón de muchos no hubo pérdida, sino culminación. ¿Porque no sabían acaso que su ciudad era préstamo de los elementos? Lo que nace de la luz, a la luz ha de volver. Incluso hoy, el océano da testimonio. Los buzos que descienden a las llanuras volcánicas del Atlántico encuentran muros de vidrio negro, lisos como espejos. Cuando sus lámparas los tocan, las vetas rojas palpitan suavemente, fuego atrapado aún conversando con el agua. Algunos dicen oír murmullos a través de las máscaras, el susurro bajo del recuerdo fundido que todavía habla desde las profundidades. Quizá Atlantis nunca fue destruida. Quizá se transmutó, sus templos en vidrio, sus plegarias en vapor, su orgullo en silencio. El fuego no mató a la ciudad, la bautizó. Y el océano, en respuesta, selló el pacto, cerrando sobre la luz como una mano sobre la llama de una vela. Y si escuchas con atención, bajo el suspiro de las olas y el rumor del tiempo, aún se oye aquel diálogo sagrado, el murmullo suave de los elementos aprendiendo, otra vez, a amarse. Decían que Atlantis se alzaba entre 2 soles, uno que ascendía en el cielo y otro que ardía invisible dentro del alma. El templo de los 2 soles se encontraba en el extremo oriental de la ciudad, mirando hacia el horizonte donde la primera luz tocaba el mar. Estaba construido de alabastro que brillaba incluso de noche,
con columnas talladas en espirales que parecían girar cuando la luna pasaba sobre ellas. Cada amanecer, mientras el sol exterior surgía, un rayo estrecho penetraba el corazón del templo, golpeando un disco dorado incrustado en el suelo. Los sacerdotes llamaban a ese instante el encuentro de los gemelos, cuando el fuego exterior del cielo se unía con la llama interior del ser, y el mundo, por un momento, se volvía completo. Ser testigo de ello purificaba el corazón de la confusión y recordaba al alma su alineación con la creación. Pero hacia el final, esa alineación comenzó a fallar. El rayo erraba su destino por el ancho de un suspiro, luego por el largo de una mano. Los sacerdotes ajustaron los espejos, recitaron oraciones más largas, pero la luz se negaba al encuentro. El pueblo murmuraba que uno de los soles se había alejado del otro. La puerta misma era un umbral entre mundos, un arco inmenso que miraba al este hacia la luz viva y al oeste hacia su reflejo sobre el mar. Los viajeros pasaban por ella antes de sus travesías, no como despedida, sino como invocación, para llevar ambos soles dentro de sí, uno para la dirección, otro para la sabiduría. Con el tiempo, peregrinos de tierras lejanas llegaban a atravesarla, creyendo que alinearía su destino con las estrellas. Algunos regresaban con la mirada serena, otros nunca volvían. Tal vez hallaban un horizonte digno de cruzar. Tal vez solo se encontraban a sí mismos reflejados en el silencio. En la última era, los guardianes del templo notaron que las tallas cambiaban bajo sus manos. Los símbolos que antes significaban armonía se torcían, las espirales ya no se encontraban. El sol interior, el del espíritu, se apagaba, velado por el orgullo y el hambre de perfección. El sol exterior, al verse olvidado, ardía más fuerte en el cielo, su calor más punzante, sus sombras más hondas. El equilibrio entre ambos, el visible y el invisible, se había quebrado. Al mediodía, la luz se volvía dura, a medianoche, los sueños se helaban. El ritmo de la ciudad se desajustó, sus festivales perdieron la música. El fuego y el agua, el pensamiento y el aliento, ya no se hablaban. Fue el último sumo sacerdote quien cerró la puerta de los dos soles. No lo hizo con ira, sino con tristeza. Antes de sellarla, caminó solo por el templo, apoyando la palma en cada muro y susurrando los nombres antiguos, nombres no de dioses, sino de fuerzas, el viento que recuerda, la llama que olvida, el mar que perdona. Al llegar al umbral, se volvió hacia el amanecer. Por un instante, los dos soles se alinearon de nuevo, el astro verdadero arriba y su reflejo abajo, temblando sobre el mar en calma. Entre ambos se alzó el sacerdote, una sombra delgada atrapada entre la creación y su reflejo. Luego la luz se desvaneció, y la puerta se cerró con un suspiro tan leve que pudo haber sido una oración. Después de la caída, los buzos hallaron fragmentos de un material extraño, mitad piedra, mitad vidrio, enterrado bajo el sedimento. Al ser tocado por la luz, brillaba con un calor tenue, como un rayo de sol recordado a través de siglos de oscuridad. Los científicos lo llaman un mineral raro formado por presión y fuego, los místicos, el polvo del segundo sol. Ambos tienen razón. Porque todo lo que arde con propósito deja un rastro que se niega a enfriarse. Y a veces, cuando el crepúsculo se alarga y el mar permanece quieto, el agua sobre la ciudad perdida se ilumina brevemente, no por la luna, sino por algo que asciende desde muy abajo, donde la puerta de los dos soles aún contiene el aliento, esperando que la luz vuelva a encontrar a su gemela. Comienza tan tenue que al principio parece imaginada, una vibración justo por debajo del oído, un temblor suave en las costillas más que un sonido. Pero al descender más profundo, toma forma, como un aliento que atraviesa una concha o el eco del viento por un pasillo abandonado. La llaman la canción bajo las olas. Algunos dicen que es la memoria del océano de Atlantis, otros, que es la voz de las piedras mismas, todavía tarareando en la tonalidad del sol desaparecido. Ningún buzo ha seguido nunca su origen, porque no viene de una sola dirección, se pliega alrededor del oyente, atraviesa los huesos, un himno bajo que convierte al mar en un instrumento inmenso de recuerdo. Antiguamente, los atlantes creían que la música era la forma más pura de verdad, ni palabra ni imagen, sino vibración nacida directamente de la creación. Construían instrumentos que imitaban el movimiento de la marea,
arpas tensadas con hilos de coral y vidrio, tambores tallados en corazones huecos de concha. Por la noche, cuando la ciudad se iluminaba con lámparas de plata, los músicos se reunían junto al agua, y el aire mismo parecía brillar mientras las canciones ascendían como humo hacia las constelaciones. Decían que el mar respondía, su superficie temblando al compás, como si los elementos contestaran en reciprocidad. Era armonía no de sonido, sino de existencia, cada nota un puente entre carne y marea, piedra y estrella. Pero la armonía, como la luz, depende del equilibrio. A medida que la ciudad se volvió más orgullosa y los templos más altos, la música cambió. Se volvió grandiosa, precisa, cargada de geometría. Las viejas canciones de respiración y marea fueron reemplazadas por composiciones basadas en la perfección medida. El océano aún escuchaba, pero el tono había cambiado. Los sacerdotes del templo del sonido escribieron sobre una quietud que se filtraba en el agua, sobre ballenas que ya no cantaban cerca de las costas, sobre ecos que regresaban cada vez más lentos con las estaciones. Y una noche, cuando los músicos se reunieron para el rito del solsticio, el mar no respondió. Su música cayó plana contra el aire y se disolvió. Tocaron más fuerte, más rápido, desesperados por la réplica que nunca llegó. Dicen que entonces apareció la primera grieta en el escenario de mármol, delgada como un cabello, pero profunda como una profecía. Siglos después, cuando todo lo demás había callado, la canción volvió, no arriba, sino abajo. El agua comenzó a vibrar otra vez, baja y paciente, moldeada por corrientes en lugar de manos. Los mismos intervalos que alguna vez fluyeron por las arpas ahora viajaban por bosques de coral, las mismas armonías brillaban en el movimiento de los peces, sus escamas centelleando como notas. El mar no había olvidado. Solo esperaba cantar solo. Hoy, los científicos registran frecuencias a profundidades más allá de la luz, patrones que pulsan cada pocas horas con precisión matemática. Les dan nombres como resonancia sísmica o comunicación de ballenas, pero bajo esos nombres persiste algo más antiguo. Los tonos suben, convergen y caen en espirales, resolviéndose siempre hacia un acorde oculto, el acorde que una vez abrió las puertas de Atlantis. Si flotas lo bastante quieto, puedes sentirlo presionar suavemente contra tu pecho. No asusta, calma. No habla con palabras, sino con ritmo, como una madre que arrulla a un niño demasiado pequeño para entender el lenguaje. Y al moverse a través de ti, algo dentro despierta en reconocimiento, como si no escucharas al océano, sino que lo recordaras. Dicen que por eso dormimos tan fácilmente con el sonido del agua, porque vibra en la frecuencia del origen, la nota primera de la existencia. Los filósofos atlantes escribieron que el universo nació como sonido, una sola nota expandiéndose en el espacio, enfriándose en materia, condensándose en pensamiento. Escuchar era, para ellos, el acto más sagrado. Cuando los templos cayeron y las olas cubrieron los altares, creyeron que la canción sobreviviría, llevada por la presión y el pulso del fondo. Y así fue. Incluso ahora, bajo los barcos que cruzan la superficie sin saberlo, la canción continúa, paciente, cíclica, eterna. Se enreda entre fosas y ruinas de coral, pasa por las puertas de vidrio de la ciudad hundida. Vibra en los huesos de las estatuas, en las vetas de sal que bordean las calles ahogadas. No es requiem ni advertencia, sino algo más suave, un recordatorio de que el silencio también puede cantar. Cuando vuelves a la superficie, el agua escurre de tu cabello y la melodía te sigue un instante antes de desvanecerse en el viento. Cierras los ojos, escuchas tu corazón. Y hasta ese pulso, cuando lo haces lo bastante lento, comienza a igualar el mismo ritmo, el ritmo del mar recordándose a sí mismo. Quizá la canción nunca fue para el oído vivo. Quizá existe solo para enseñar al alma a escuchar. Y quizá, allá abajo, bajo millas de agua y tiempo, Atlantis aún canta, no para ser hallada, sino para ser sentida. Hay un silencio bajo el mar que parece pensamiento, una quietud tan total que da la impresión de escuchar de vuelta. En esa hondura yace lo que las leyendas llaman la biblioteca de sal y luz, un lugar no construido por manos, sino crecido por paciencia y memoria. Se dice que cuando Atlantis cayó, su saber no desapareció,
se hundió lentamente, capa tras capa, hasta que el océano, compasivo, comenzó a guardar lo que el hombre no pudo. Allí, entre bóvedas de coral y arcos cubiertos de perlas, se alzan hileras infinitas de piedra translúcida, sus superficies grabadas con símbolos que brillan débilmente, como si una luz interna, residuo de soles olvidados, respirara en ellas. No quedan pergaminos, ni papel, ni tinta. El mar los reescribió en su propio idioma, conchas que susurran ecuaciones de marea y luna, cristales que zumban con la frecuencia suave de lenguas perdidas, la lenta refracción de la luz a través de la sal como frases que nunca terminan. Quienes aseguran haberlo soñado dicen que no parece una ruina, sino un organismo, vivo y palpitante, cada corriente una página que se da vuelta, cada ondulación un suspiro de recuerdo. En otro tiempo, los sabios de Atlantis creían que el conocimiento verdadero nunca se poseía, solo se tomaba prestado, que la sabiduría no era una llama que se guarda, sino una marea que se sigue. La biblioteca era su templo a esa creencia. Los estudiantes entraban descalzos, sin instrumentos ni pergaminos, solo con su respiración. Escuchaban la resonancia del lugar, pues cada pilar, cada losa, guardaba memoria de voz. Hablar dentro de la biblioteca era despertar su eco, y el eco respondía distinto a cada quien, reflejando no lo que uno quería saber, sino lo que estaba preparado para comprender. Decían que incluso el silencio enseñaba, porque los espacios entre las notas eran el verdadero texto. Pero cuando la ciudad se llenó de orgullo, la biblioteca se apagó. Las mareas cambiaron de rumbo y, con ellas, la capacidad de oír. Algunos dicen que esa fue la primera muerte de Atlantis, el instante en que el conocimiento se volvió ruido. Hoy, el mar la protege con ternura. Los buzos que descienden a ciertas fosas cuentan que a veces ven líneas de luz titilar entre la penumbra, dispuestas como pasillos. Los instrumentos fallan cerca de ellas, como si la densidad del sentido los abrumara. Nadie ha regresado con pruebas, y sin embargo, en todo el mundo artistas y soñadores despiertan con visiones de torres de coral cruzadas por venas luminosas, susurrando palabras desconocidas. Quizá la biblioteca sigue hablando a los que sueñan, enseñando no con lenguaje, sino con ritmo, el ascenso y la caída de las corrientes que imitan el ascenso y la caída del pensamiento. Imagina estar allí, ingrávido entre los estantes de luz viva. El agua lleva tu pulso a través de la piedra, y las paredes responden con un resplandor que se mueve como un aliento. Por un instante, la mente calla. El conocimiento deja de ser algo que se persigue, simplemente se despliega a tu alrededor, infinito y paciente, como el propio mar. Extiendes la mano, y una hilera de burbujas diminutas se desprende de tus dedos, posándose sobre el coral. En su destello vislumbras la silueta de unas palabras, antiguas y tiernas, la memoria es la forma más suave de la eternidad. La luz palpita una vez, luego se apaga, como si el océano hubiese cerrado de nuevo su libro. Quizá la biblioteca de sal y luz aún espera, no ser descubierta, sino reconocida. Quizá existe allí donde el silencio y el asombro coexisten, bajo el mar, dentro del corazón, entre la vigilia y el sueño. Porque el conocimiento, como la marea, nunca termina, solo regresan nuevas olas. Dicen que la noche en que ocurrió, hasta el mar olvidó cómo respirar. La marea se detuvo a mitad de camino entre subir y retirarse, y el aire se volvió denso, inmóvil, como si el propio cielo contuviera el aliento. El pueblo de Atlantis se reunió en las terrazas, los rostros alzados, esperando que la luz pálida conocida floreciera en el horizonte. Pero el horizonte permaneció vacío. Las estrellas eran agudas, incontables, crueles en su claridad, y entre ellas no había más que oscuridad. ¿La luna no había salido? Algunos susurraron que las nubes la ocultaban, otros, que los dioses la habían velado por luto. Pero no soplaba viento, y ningún velo se movía. Los sacerdotes permanecieron en silencio, con las antorchas temblando y sus reflejos vacilando en el agua negra. La luna de Atlantis, símbolo de armonía entre tierra y océano, se había apartado. Durante todo el tiempo que la ciudad existió, la luna había sido su brújula secreta. Cada marea, cada cosecha, cada rito de respiración y canto estaba unido a su ritmo.
Su luz era el aliento de la diosa que, según la tradición, había cantado el mundo a la existencia. La luna gobernaba no los cielos, sino el pulso de todas las cosas vivas y sumergidas. Su ausencia era impensable, un latido perdido. Los registros de los astrónomos no mencionan eclipse alguno esa noche, ni nube, ni sombra sobre la tierra. Solo la repentina ausencia de reflejo. El mar que antes brillaba como espejo se había vuelto opaco, tragando la luz de las estrellas como si sintiera vergüenza de brillar. En el templo de la puerta lunar, la suma sacerdotisa se arrodilló ante un altar vacío de polvo plateado. Colocó sobre él un cuenco con agua inmóvil, el espejo ritual destinado a recibir la luz lunar. Pero la superficie permaneció negra. Susurró las invocaciones del despertar, nombres y tonos más antiguos que la ciudad misma, pero cayeron como piedras, sin respuesta. Sus asistentes bajaron la cabeza, temerosos de hablar. Pues en la sabiduría de Atlantis, cuando la luna se aparta, significa que el mundo ha olvidado escuchar. Afuera, la gente vagaba por los jardines, sus sombras inciertas, alumbradas por el fuego azul de antorchas que no podían suavizar la noche. Buscaban consuelo en las estatuas, pero hasta los rostros de mármol parecían dormidos, como si sus ojos se hubiesen cerrado. En la distancia, una fuente dejó de correr. El sonido del agua, siempre presente, había desaparecido. El silencio creció hasta hacerse vibración, un zumbido en el pecho que se sentía como duelo. Y entonces, débilmente, la tierra comenzó a temblar. No era un temblor violento, sino un pulso lento, rítmico, constante, doliente, como un corazón gigante bajo el suelo. La sacerdotisa levantó la cabeza. Ella llora, dijo en voz apenas audible. La madre de las mareas ha vuelto su rostro, y el mar la lamenta. El pueblo cayó de rodillas, no por miedo, sino por reconocimiento. También ellos habían olvidado el ritmo que los unía al cielo. En su deseo de dominar, habían ahogado la música de la obediencia, el arte de escuchar, de moverse al compás de la canción mayor. La ausencia de la luna no era castigo, era eco. Pasaron las horas, y la oscuridad se profundizó. Las estrellas parecían desvanecerse, absorbidas por la misma marea invisible. Algunos juraron ver destellos bajo el agua, esferas pálidas ascendiendo como lágrimas desde los templos sumergidos. Otros no vieron nada, solo sintieron el peso del silencio presionando los pulmones. Y justo cuando la desesperanza alcanzó su nota más baja, apareció la primera luz, no desde arriba, sino desde abajo. Comenzó como un resplandor tenue en las profundidades, difuso, que crecía hasta que el agua entera brilló con su propio pulso plateado. El pueblo exhaló asombrado, pues parecía que la luna había renacido dentro del mar. La sacerdotisa lloró abiertamente, susurrando, no nos ha dejado, ha descendido. La luz se extendió, iluminando corales y mármol, los huesos de la ciudad, los altares olvidados. Era un tipo distinto de luz lunar, no fría, sino tierna, no distante, sino cercana, como si lo divino hubiera elegido habitar lo abandonado. Durante una hora, el mar mismo fue la luna, y los habitantes de Atlantis se vieron reflejados en él, pequeños, luminosos, perdonados. Cuando llegó la mañana, la luz se desvaneció lentamente, plegándose de nuevo en las olas. La luna regresó la noche siguiente, serena y pálida, como si nada hubiera cambiado. Pero quienes habían presenciado la oscuridad sabían la verdad. El suceso nunca se registró como presagio ni milagro, porque ninguna palabra podía contenerlo. Se convirtió, en cambio, en un silencio heredado, aquel que recuerda lo que ocurre cuando el mundo olvida escuchar, y la gracia que llega cuando vuelve a hacerlo. Y ahora, cuando la luna se alza sobre el Atlántico y platea el mar inquieto, hay momentos en que su reflejo tiembla apenas, como si el agua recordara aquella noche, la noche en que se volvió el corazón del cielo, la noche en que la luna se apartó solo para volver dentro. Tras la caída, pasaron siglos incontables antes de que alguien pronunciara de nuevo el nombre de la ciudad perdida. El mar había cubierto su voz, el viento había llevado su polvo y el mundo de arriba la olvidó. Pero no todos. En aldeas pequeñas, esparcidas por islas y costas, nacieron niños que traían sueños que no pertenecían a su tiempo.
Despertaban llorando por visiones de luz reflejada en piedra blanca, de calles que se enroscaban como caracolas, de torres que cantaban cuando el viento las cruzaba. Sus padres lo llamaban imaginación, fiebre nocturna, pero los sueños volvían, persistentes y suaves como la marea. Al crecer, los niños trazaban espirales en la arena, círculos dentro de círculos, sin saber por qué. Tarareaban melodías que nadie les había enseñado, y cuando caminaban junto al mar, las olas parecían detenerse a escucharlos. Se decía que esos niños venían de sangre lejana, descendientes de los pocos que escaparon del hundimiento, un puñado de almas llevadas hacia el este por la misericordia del mar. Sus historias flotaron de generación en generación, hasta que la memoria se volvió mito y el mito canción de cuna. Pero aunque las lenguas cambiaron, los símbolos permanecieron. La espiral grabada en una roca de Cerdeña, los patrones concéntricos tejidos en los telares andinos, los mapas antiguos de anillos dibujados por sacerdotes que juraban haberlo soñado, todos eran ecos de Atlantis disfrazados de arte. Los eruditos hablan de coincidencia, los poetas lo saben mejor. Ven la misma línea que atraviesa los siglos como un susurro que se niega a desvanecerse. Uno de los relatos habla de un niño nacido en una isla distante que podía prever las tormentas. Decía que las nubes le hablaban en una lengua olvidada. Otro, de una niña que no entraba en los templos porque afirmaba que los dioses allí eran demasiado jóvenes. Construyó su propio altar de conchas y cantó al mar hasta que los peces se reunieron en silencio. Cuando murió, los aldeanos hallaron sus dibujos, círculos sobre círculos, cada uno marcado con un símbolo en forma de lágrima en el centro. Nadie pudo traducirlo, pero quienes lo tocaron sintieron calma, como si escucharan música débil a través de la tierra. Quizá la memoria no viaja por la palabra, sino por el anhelo. Quizá lo que llamamos instinto no es más que recuerdo suavizado por el tiempo. Los niños de Atlantis no eran un pueblo, sino un ritmo, el latido de la ciudad olvidada continuando en nuevos cuerpos, esperando ser oído otra vez. En todos los continentes, los mitos de un paraíso ahogado repiten el mismo estribillo, que la sabiduría vivió entre nosotros y regresará cuando el mundo vuelva a estar en silencio. Y a veces, en noches en que la luna está alta y el océano quieto, se oye una risa sobre el agua, clara, sin miedo, perteneciente a nadie. La marea se mueve en patrones que parecen juego, y la espuma avanza como polvo de tiza de escuelas desaparecidas. En algún lugar, un niño se agita en sueños, imaginando puertas de mármol y fuego azul, canciones que ascienden como burbujas en la oscuridad. Al despertar no recordará los detalles, solo la sensación de pertenecer a algo vasto y bondadoso. Y eso bastará. Porque Atlantis no ha muerto. Vive donde vive el asombro, en las manos de quienes crean, en los corazones de quienes escuchan y en los sueños de los niños que recuerdan lo que nosotros olvidamos. Muy por debajo del alcance de la luz, más allá de los bosques de coral y de las llanuras silenciosas de vidrio, se alza un templo intacto por el tiempo. Ninguna corriente roza sus puertas, ningún pez cruza su sombra. Espera, enorme, paciente, completo en su ruina, como si nunca hubiera sido abandonado sino simplemente detenido entre dos respiraciones. Los buzos que sueñan con ese lugar hablan de arcos tan vastos como catedrales, tallados no por cincel sino por intención, de columnas veteadas de plata como raíces congeladas de estrellas, de puertas que nunca se abren y sin embargo parecen escuchar. El mar se mueve a su alrededor con respeto, como un fiel que se inclina ante la última palabra de un dios. Se dice que este templo fue el corazón de Atlantis, la cámara de los comienzos, donde los sacerdotes acudían no a hablar, sino a escuchar la música interior de la tierra, el sonido del mundo pensando. Y cuando la ciudad cayó, el templo no se rompió, descendió entero, plegándose en el silencio como un monje en oración. Dentro, el aire, o lo que queda de él, sabe a memoria. Las columnas se inclinan como ancianos en meditación, y sus superficies respiran una luz tenue desde dentro, como si la piedra aún recordara el toque del fuego y la sal. El suelo está cubierto por un polvo de limo fino como ceniza, que se agita con cada pulso de la marea. En esa capa pálida descansan objetos que alguna vez fueron sagrados, un cuenco de ofrendas, una hebra de cuentas de vidrio, tal vez un espejo medio fundido que solo refleja paciencia. En el centro se alza el altar de la espera,
una losa de mármol negro lisa como el sueño. Los antiguos creían que quien posara la mano sobre él oiría la voz del mundo debajo, lenta, amable, sin prisa. Pero ahora nadie queda para escuchar. El altar vibra suavemente, su zumbido indistinguible de la respiración del mar, como si hubiera aprendido a rezarse a sí mismo.